Thusim khat ana sei kit tau hitin. Tuni lha a kahin sei ding thusim hi ahile, Ouija board ijat jing sau, Ouija board kiti a. Hiche Ouija board akichip nauva sumpum akimang ji pen, akitol lele ji pen chu, hiche sumpum chu akilah ana dihlou jeh a, hiche loicha mi nga in ana thilto gimnei hi in sei diu ahin. Tuin athusim ana pan tau hite. 1980 laiya hi Japan a hi hiche Ouija board hi a paper sunga chun gancha lim thum hi ana umin. Hiche a lim ho chu akhatna a uicha ahin. Chule sial le badger kiti ganhing khat ahin. Hiche 1980 vel a hi hiche gancha lim ajeh a akoilou hi Japan hon hiche phat laiya ana tahsan dungjui uva chun trickster kiti, mi lhep hat, shape shifter, mi lim jat jat a um thei, lim adei banga akhel thei, hiti ho hi hiche phat laiya hin ana tahsan lheh jeng uvin. Chule hiche Ouija board a paper alailunga chun number toh ABC kigol khom hi aumin. Hiche Ouija board alailung tah a chungnung pen a hin kot lim khat aumin, hiche chu out ahin. Tua hi exit kiti a hi Ouija board jong hi akikhel mama tan. Hiche phat laiya vang chu Japan hoa chu kot lim khat ana um ahin, achunga chu aban le aning lang teni a yes no kiti a hi um ahi. Hiche phat don vel a hin rule jong hi ana umin, hiche a rule ho chu ahile, hiche Ouija board hi akichip chai phat u le hin, lhagao toh hin akihou chai phat u le hin, lhagao alhahdoh jou phat phat u le hin, amahon hiche a Ouija board akichip nau lekha chu abo taltal uva, leiku acho uva, hiche a chu avui teitei ding u, chule asumpum akitol lele, hiche a tol lele dinga aman pen a sumpum chu nikhat kah a hi thil chohna aman ding ahilou le midang khat apehdoh teitei ngai u ahi. Hiche ho chu abol lou uva ahile, hiche a game kichim ho jouse chunga chu vangsetna ana lhun khum jin. Hiche phat don laitah a hiche a Ouija board kichipna rule hiche chu ana hin. 1970 laitah a hin hiche Ouija board hi kichipna hi Japan sunga hin ana minche lheh jengin, school ho lah a hi ana kichim jong ana um jin. Hiche sunga chu school chapang ho chu ana kichim ho chu atamjo hi hou theilou, mi toh sa toh bang talouvin ana um jiuvin. Hiche a chu mi jouse hin kichip tei ding, ipi ti dan a hitia hi um thei u ham tia hi het tei ding atiuvin ana kichim jiuve. Hiche banga chun hiche a thusim a loicha mi nga jong hi hiche kichipna hi ana kichip jiuva hi amaho chunga vangsetna lentah ana lhung ahi e. Kenji kiti pasal chapang khat hi ana umin, ama hi class 9 simlai khangdong ahin. Hiche a ana thilto hi achunga dinga thilsoh lah a dinga kichat umtah chu pi het in ana phongdoh in, hiche a kona hi athusim hung kihe ahi e. Kenji le aloi ho jong hi amaho a classmate mamau khat, mi khat Ouija board kichip jeh a hi hou theilou le hiche Ouija board akichip jou a pat a aumchan akikhel jeh a amahon jong hiche Ouija board hi ipi ti lomlom ham tia hi try ding atiu ahin. Nikhat hi Kenji le aloi ho mi li hi jan khat hi aloipa Rio kitipa in uva hin ana kisukhom un, aloipa in chu amaho lah a in dang toh bang lou. Ajeh chu Rio pa hi houbung sunga lamkai lentah khat, pastor khat ahiuvin. Hijeh a chu Rio te in a hi thil lui ho tamtah jat jat hi a in uva hi akoi dimset u ahi. Jan a hin amaho loicha jong chun thil a film ho po hi ana vekhom uvin, nomsel in ana um uve. Hitia TV ho nomsel a avet jing laitah uva hin amaho lah a Takashi in jong chun Kokuri-san kitipa aloipa a um chun Ouija board hi kichim ute tin ahin sei in ahile, aloi ho jouse jong chun kichip khompi ding chun itobang ham, ipi game lomlom hi a hitia hi minthang ham ti hi het tei ding agot jeh uva chun aloipa thusei chu ana noppi tauve. Aloipa te in, Rio te in a chu akichip theilou ding jeh uva chun amaho jong hin kichipna ding hin agel gel uvin ahile, school uva hi jan phat jongle security ho um jilou, koima um jilou chu ahin geldoh uvin. Hiche a school a hi kichim dingin ana kipandoh tauve. Amaho jouse jong chomkhat jouvin school chu agalhung un, school a gate na chun akichom lut un. Amaho chea Ouija board kichem dinga chepet uva hi jan pung 10 lang chu ana hitan. School sung uva light jouse chu atamjo jouse chu room sung ho hi ana kithat gamtan ahinla, amaho school maiya hin make line ho, line ho abolnauva hi, hiche laiya pamlang light bou chu ana kivah in, amahon jong ave ve uvin ahile, hichea a school mai uva assembly abol jinauva hi light hiche lai lah ho chu avah nalai jeh a chun, lai mun lah tilou chu adang ho jouse chu light thim dehduh, room sung chu lut theilou ahin, hiche jeh a chun chulaiya chu kichem dingin amaho jong ache phei uvin, light vah noiya chun tola chun Ouija board chu ahin phauvin, chem dingin laiya chun ahung tou kimvel tauva, ahung tou kul jou jou uva hin adang imacha ahung ngai tapon. Hichea sumpum lekha peh chunga sumpum atu khom diu pen chu, hiche pen chu hung ngai ahitan. Amaho jouse jong ahung kidong touvin, ale tua hi avat hi sumpum bouseh avat ahitan, koiin napoh uvam sumpum chu, tin ahung kidong to tauve. Adang ho chun khatcha chu ana pouvin ahinla, amaho lah a Takashi in asakao chu ahin sohdoh in, hichea chun sumpum khat ahin ladoh e. Hiti hin aloi ho komin aseiyin, hichea sumpum hi Rio te in a thil lui umna ho lah a hi ahin ladoh ahi e, koimacha nageldoh lou jeh uva chu ken thipbeh a kana poh ahi e, tin ahin sei. Ahinla hichea Takashi in Rio te in a sumpum ahin choidoh chu avom dehduh jengin sumpum dang toh akibah lou jeh a chun amaho aloi ho jouse jong chu alungdong uvin, ipi bola hiche hi nahin choi hi sumpum dang toh kibang lou beh ham, tin lungdong tah in aum gam tauvin, ahinla upai dang himhim adang hon koimachan sumpum dang hi apoh lou jeh uva hin, Takashi in ahin poh chu amang uvin, ana kichem pan tauve. Jouse jong hiche Ouija board chunga chun sumpum chu abonchauvin akhut ning khat khat in akoh khom uvin, agao chu ahin kou pan tauve. Vel khat ahin kou uva hin imacha hi ahepouvin, ahinla avel ni lang ahin kou uva hin akimvel lah u chu huinun dan ho jouse chu ahung kikhel dan chu ahethei soh kei uvin, ahinla a paper alailunga sumpum akhoikhom, atukhom pen u chu ahung kitol vang chu akitol nailou jeh chun hichu kitol ding chu thipbeh in angah jing. Amaho jong hitia angah jing pum uva chun vel khat hi lhagao koi um ham tin aga kou kit, aga hol kit uvin ahile, sum chu atukhom pen u chu ahung kitol in, achamcham in amaho jouse jong hi akiveto lah lah uvin, nang tol ahi e, nang tol ahi e, tin akingoh to uvin. Tua hin amaho jousen jong akingoh to phat a chu sumpum chu koiman tuh louvin, Ouija board hiche a board alailung tah a chun akoi uvin, koiman akhoi thei hih uvin, chuin lhagao chu thu adong tauve. Um hinam, tin adong uvin ahile, hichea asumpum chu koima tuh lou helin, achambeh in yes kitina langa hin ahung kitol chu abonchauvin amu thei uvin, alungdong toh atija thei lheh jeng chu amaho dinga hichea athilto hi, athilmu hi apatna ahi jeh a chu lungdong le tija tah a hi um ahiuve. Tua chun amahon jong amaho tol ahilou ahin het phat uva hin, amaho lah a Takashi chun hiti hin thu adong tai. Koi nahi ham, tin adong in ahile, hichea sumpum chu akitol lele in, sumpum kitolna a thucheng ahin koudoh chu Mayama akiti e. Sumpum kitol chu abon uva avet soh kei u ahin, amaho gulcha lah a chun athilmu dan u hi jat chom beh ahi e. Takashi in vang chun Mayama kiti thucheng akoudoh chu amu in ahinla, seidoh ding tia Takashi in adoh le imacha chun aseidoh thei pouvin, ahinla Takashi nanga toh kibang poi tin vang asei uve. Cheu phat a hin amaho jouse jong hichea Takashi in athilmu Mahama kiti hi ipi kiseina ham ti hi lungdong tah in agelkhom tauve. Hitia lungdong tah a ipi kiseina ham tia agelkhom laitah uva hin, hola a Haruto kitipa chun kicha le ti kithing puma chun, ahipoi loite ho, ngatau hite, ti chun aloi ho lah a chun ahin sei. Ati kithing puma aulsa ho chun achup lah lah in atahsa chung lah a chu aloi ho jong akiveto lah lah uvin, akigelkhom uvin, chomkhat chu thipbeh in aum uvin. Chujou a chun amaho jouse jong Haruto in athusei chu ahin noppi uvin, ngah ding lung ahin gelkhom tauve. Hinla hiche game hi nakichep a nakichep ngal ngal ahi a le, rule kisei jouse chu najui teitei ngai ahi chu, ihet jing ngai ahin, ahinla hiche a rule chu najui lou le, setna akichem ho jouse chunga lhun ding chu hetsa ahin, chubanga chun amaho lah ahin takasi chun thingpum le tijat tah chun kinungle tan tin aseiyin ahile, a Ouija board lailung tah a sumpum chu ahung kitol in, no kitina lang, ngaipoi kitina lang chu hiche langa chun asumpum chu akitol in, chulanga chun aum den tai. Amaho hi koimacha akicha lou, athilto chu akicha lou le atija lou koima umlou ahitai. Ahithei chana kinotah hi, a game hi ngahdoh ding, haidoh ding, in langa chedoh ding ti hi agel u ahin, ahinlah hiche a sumpum chu achamcham in no kitina langa kitol phat ahi. Tijat u toh koima umlou a chu hitia chu um den u ahi. Hitia hamlou a aum laitah uva hin amaho lah a aloiho khat chun, Rio chun hiti hin adong tai. Ahipoi, lungset tah in neidalha uvin, tin asei kit in ahile, a sumpum chu no kitina lang mama chun lou beh in tichun aum den in, amaho jong hiche phat a hin Ouija board sunga sumpum chu ave uvin, koima vang thudong ngam le thudong ding koimacha aum tapouve. A thudong ngam lou a thipbeh a Ouija board avet jing lai uva chun sumpum chu achamcham in ahung kitol in, a sumpum kitolna a thuchang ahin seidoh chu ahile, nangho lah a sumpum hin choipa hi athi masanga kadalhah lou diu nahiuve. A thuchang a sumpum achamcham a kitol chun akoudoh chu ahin mu phat uvin, Takashi jong akichat toh ahile, hitia athu hung kisei kit chu ama jong akapdoh jing tai. Chujou a hin amaho lah a Kenji kitipa hin thu ahin dong kit in, ahipoi, lampi dang umlou ham, adong kit na ahile, chomkhat pi chu sumpum chu akitol jong kitol pon, achat jong chat pon. Ahin, hitia chomkhat pi kitol lou, chat lou a um jou a hin, ol ol in sumpum chu ahung kitol in, o kitina lang mama chu ajon kit tai. Chujou a chun amaho jong hi lungdong tah in akiveto uvin, Rio in jong Takashi koma chun, ipi jeh a hiche lhagao hiche a sumpum nahin choi hi adalhah lal kit hitam, tin adong in ahile, Takashi hihen, chule aloiho adang ho jouse jong chun sei ding imacha ahepouvin, thipchet chun aum tauve. Hitia chomkhat aum jou uva hin, amaho lah a hin Rio kitipa hi houbung pastor te, Pathen hetah te, Pathen natong te ahi jeh a chun, Rio chun aloiho koma chun hiti hin aseiyin, taona mang ute, chulou chu eidalhah nadiu lampi dang himhim aum tapoi, tin ahin seiyin ahile, aloiho jouse jong chun pha asa soh kei uvin, aloipan asei bang bang chun abonchauvin taona ahin mang uvin, abana hiti hin asei uve, lungset tah in neidalha tauvin, ipi kasuhkhel u ham, tin adong uvin, abon uvin taona amang uve. Ahin hiche a taona man laitah uva thil kidang tah khat soh chu ahile, hiche a abon uva taona amang jou jou uva hi sumpum chu ol ol in akitol in, exit kiti hiche a Ouija board achunga code umna potdohna lang chu ol ol in hiche a sumpum chun chilang chu ajon phei tai. Tua chun amaho jong hitia sumpum chun code umna lang, potna lang, exit lang chu ajot amu phat phat uvin, abonchauvin akipah thei lheh jing uvin. Exit lang ajot vanga chun jui dinga kisei rule chu ahile, hiche game akichep jou jou le alekhau chu abo taltal uva leinoiya avui diu, aban le hiche a sumpum kichepna aman pen u chu nikhat kah a hi amandoh teitei diu, atilou ahile achung uva hi vangsetna lhung teitei ding ahin. Chubanga chun amaho jong in lang ajon tauvin, in alhun lhun uva chun sei banga chun hiche Ouija board a kichem ho a rule a kisei banga chun alekha chu abo taltal uvin ana vui tauve. La hiche a amahon ana suhkhel pen chu ahile, pum u chu akichepnau chu kah a mandoh teitei ding ahiloule mi pehdoh teitei ding ngai ahi chu ana hei tauvin, Takashi jong chun gel jong ana geldoh pon, ama chun sumpum chu alahna mama in ana lekoi in, hiti chun Rio te in a chun ana jan gih tauve. Kal langa hin an neh khom phat a hin an ne ding chun Rio nu chun abon uvin ahin kouvin, amaho jong an nehna konga chun ahung kisukhom tauve. Hiche a ahung kisuh kimkim uva hin amaho hi tu chu agel jing uvin, kicha tah a mel pu puma chun hiti chun aum soh kei uve. Ahin ajan a thilto u chu imacha hi ana seipeh lou chu ahin, amahon ana kipoh cheh uva ija pumpuma hi tija mel pupuma hi um u ahi. Tia bu nehna kong a atoh u laitah uva hin amel puh dan u chu chomkhat jouvin apa hi ahungin ahile amel u chu ahin mu tan. Amaho loicha chu thipbeh in hiti chun chomkhat pi chu ave den in, chujouva hin apa jong hin imacha seilouvin bathroom lang chu ajon peipei jeng tai. Chujouva chun amaho jong chu aloipa Rio chu aveuvin hiti hin adong uve. Napa damlou ham tin adong uvin ahile, ahin Rio chun aloiho thudohna chu donbutna khatcha apepoi. Chomkhat jouva hin Rio kitipa anu jong chu amaho kom langa ahungin, amaho koma hin hiti hin ahin dong e. Janlhah a ipi nabol u ham? Sumpum chu hoiya nakai u ham tin Rio le aloiho jouse chu adong tai. Rio nun thu ahin doh jong u chu amaho jong lungdong lheh jeng uvin, ajeh chu koimacha aseipeh lou, Rio in jong anu le apa koma ana seilou ahin. Rio nun thu adoh jou jou a hin amaho chu kidang tah a chun lungdong tah a chun akiveto uvin, ahinla Rio nu chu koimacha in donbutna apepouve. Hitia koimacha in donbutna apeh lou phat a chun Takashi chun Rio nu chu hiti hin adonbut in asei e. Nangho in a kalah ahin, nangho in mama in kale koi kit tai, tin Rio nu chu adonbut tai. Tua Takashi chun Rio nu chu adonbut jou jou chun bathroom langa kona hin Rio pa hi ahung potdoh in, Takashi chu alol ahung mehpeh in, kichepna a nagel u ham? Hiche sumpum hi hoiya nalah ham tin avelin ahin dong kit tai. Chujouva Takashi in jong, na in uva kalah ahi e, tin aseipeh tai. Chujouva chun Rio pa chun amaho jouse chu khatvei vei hi avesuh kei uvin, tunia pat a hi nakichih thei u angai tai, atipeh in. Chujouva hin amaho jouse jong ana kikhen tauve. Jing langa hin Haruto jong a in u kalbia chun ana kisukha in, ana kilihlha in, akenggu hihen lang akhut jong hi ana bong leu e. Hiche jouva kipat chu ama jong chu chat thei louvin hospital chun aum in, ajing lang mama hin amaho lah a aloimi ni chu dammona lentah anei lhonin, a in jong dalha thei louvin aum lhon e. Hichea amaho golcha khat khat a aban ban cha hi achunguva thilsoh lamdang ahung um phat a chun, apa jong chu houbung sunga pastor khat ahi jeh a chun abonchauvin ana sukhom uvin, suhthengna, sapten ritual kiti thuchang amang uvin, eihon suhthengna itiuvin. Hitichun ana bolpeh uvin ahile amaho jong ana in ana damdoh uvin. Hichea thilsoh hi Kenji in athusim hi mipi het dinga hi ana phondoh ahi. Hichea in Rio tena asumpum ana lah ahi. Hamsetna chang sumpum chu ana hi kha dan ahin. Ahin amaho lah a Rio pa hi Pathen tahsan, chule hou lamkai khat, pastor khat ahi jeh a chun amaho chu agolchau chu ritual suhthengna ana neipeh uvin, chea chun damdoh ahiuve. Rio in social media hoa athusim ana phondohna hi achaina hin, hiche Ouija board hi chep ding jong ana ngaito hih beh uvin, tin mipi het ding chun ana phongdoh in ana sei e. Chea amaho loicha thilto hi class 9 simlai chapang dinga chu kichat umtah, thilto kichat umtah vang chu ana hi ding ahin. Tunia thusim kahin seina a kaseikhel, kaseival jouse kingaidam utin, aban kit phat le thusim thah toh ana kimuto kit tau hite.